Ача-пӑча лапамне юр хӳсе лартнӑ, хунарсем те ҫутатмаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче Советски урамӗнче пурӑнакансем ҫур ҫул нуша кураҫҫӗ. Тӑвӑнса ҫитнӗскерсем пирӗн редакцие шӑнкӑравларӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма Алексей Зотиков репортер ҫула тухрӗ. Ача-пӑча лапамне иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнчех хута янӑ. Анчах та кунта ача-пӑчасем ярӑнма та, савӑнма та пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта пӗртте юр хырман, тасатман. Лапама ҫурт пӑхса тӑракан пӗрлешӗвӗн тирпейлемелле. Эпир лапама тасатсах тӑратпӑр. Кану кунӗсенче юр ҫурӗ. Чи малтанах тротуарсем тасатрӑмӑр. Лапама ӗлкӗреймерӗмӗр. Паян-ыран тасататпӑр, терӗ пире пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Маргарита Остяк. Унӑн сӑмахӗсемпе кунта пурӑнакансем килӗшмеҫҫӗ. Хӗл ларнӑран вара ҫак детский площадкӑна никам та, нихҫан та пӗр кӗреҫе те юр илсе пемен ҫакӑнтан, тасатман. Мӗнле ӳкнӗ юр, ҫавӑнтах выртать пӗр вырӑнтах. Лапама тасатманнипе эпир хваттерте турник вырнаҫтартӑмӑр. Ҫан-ҫурӑма ачасем килте ҫирӗплетеҫҫӗ, терӗ пире пӗр хӗрарӑм. Анчах та вӑл ҫын умне тухса калаҫма хӑюлӑх ҫитереймерӗ. Ҫак лапамрах тата тепӗр ҫивӗч ыйту та пур. Туса хӑварчӗҫ хунарӗсене. Эпир кӗтрӗмӗр, что ҫутӑ пулать пуль тесе. Пӗрре те пире ҫутатса кӑтартмарӗҫ, ик кӑтартмаҫҫӗ те халь те. Каҫ хӑвӑрт пулнипе урамра сӗм тӗттӗм, куҫ курмасть, тухма та хӑрамалла. Телее, ку тапхӑрта инкексем пулман. Ҫапах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ку енпе ӗҫлетпӗр. Икӗ эрнере хунарсене электричество пралукӗсемпе ҫыхӑнтарӑпӑр, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Сыройкин. Хальлӗхе хутсене хатӗрлетпӗр, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.